Merḥba yis-kunt i tilawin akk n Bujimaɛ, ar dagi ɣur-neɣ, l'association féminine Anza, ad sent-id-nini ṣaḥa lɛid-nkent i tilawin-nneɣ akk, i tilawin n ddunit merra akken qqaren, ass-agi-nni ad d-nini d lɛid-nsent, ncallah mkul yiwet ad taweḍ ɣer lebɣi n wul-is, n wayen tettmenni akk di ddunit-is. Azul fell-awen, ansuf yis-wen, ansuf yis-neɣ ula d nekkni. Usiɣ-d, wwiɣ-d adlis-inu, xedmeɣ-d vente dédicace, adlis i uriɣ s tmaziɣt, xaṭer d taselmadt n tmaziɣt, uriɣ adlis n tmaziɣt, timucuha n Leqbayel, neɣ semmaɣ-as Tules-iyi-d setti timucuha, jemɛeɣ-d deg-s, neɣ gemreɣ-d deg-s 19 n tmucuha. Adlis-agi-nni, xeddmeɣ akka les ventes dédicaces, znuzuɣ-t, ma xedmeɣ les ventes dédicaces, tzemrem daɣen ad tafem di l'édition Lamal neɣ tizrigin Lamal di Tizi Uzzu. Tanemmirt i wagad i ɣ-d-yessawlen, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ass-agi aql-i wwiɣ-d idlisen-agi xedmeɣ akka. Ass amezwaru xedmeɣ-ten s taɛrabt, uɣaleɣ ɛawdeɣ-asen s tmaziɣt. Tiqsiḍin-agi-ni d tiqsiḍin, semmaɣ-asen Azrar n warrac n Nuvember. Heddren-d ɣef igerdan iɛacen i lgirra. Win yebɣan ad d-yaɣ, ad d-yaf i tɣiwant Iɛeẓẓugen, ad d-yaf i librairie Ccix i Tizi Wezzu. Alors, wwiɣ-d deux livres, snat tektabin, yiwet teffeɣ-d ilindi, le mois de mars, tagini. Tagi teffeɣ-d le mois de mars. Tagini teffeɣ-d waḥed 4 jours de ça. Alors, les deux livres-agi heddren ɣef la condition de la femme. C'est-à-dire, amezwaru ihedder la condition de la femme et les années de guerre. Wis sin-agi ihedder-d ɣef la condition de la jeune fille et les années 80. C'est-à-dire, tilemẓit i lweqt-nni i lliɣ akkagi nekkini. Ur yeshil ara mi ara d-tawi le bac ad truḥ ad tekcem à l'université. C'est-à-dire akk la famille tḍewwer-d, ilaq aytmaten ad d-inin awal-nsen, leɛmum ad d-inin awal-nsen, baba-k ma yella ad d-yini awal-is. Donc c'est tout un combat pour aboutir à l'université. Taqcict-agi fi d-hedreɣ, c'est une amie. Elle a combattu, c'est-à-dire, elle a combattu pour aboutir, pour faire des études supérieures de médecine. Mais bac ad taweḍ ɣer uḥric-agi, gma-s yubliji-tt, yettusemma ad tettixer akk uxxam-nsen. Yenfa-tt, akken neqqar nekkni. Yenfa-tt, umbeɛd truḥ. Elle a eu le courage, truḥ tkemmel Alger la médecine-ines. Temlal-d wergaz ukud tuɣ, yeɛni iɛawen-itt. Umbeɛd truḥ ɣer Fransa, tkemmel la spécialité en cardiologie, tuɣal c'est un cardiologue, tuɣal renommée akken ilaq. Umbeɛd ruḥ, ruḥ a ddunit, yeɛni tettaṭṭaf ddunit. Gma-s-nni yeǧǧa-d win akken niqal i tt-imenɛen, yenna-as ur tettkemmileḍ ara ad tzewǧeḍ s ddreɛ. Yesɛa-d aqcic avec une malformation au cœur. Yeɛni Sidi Rebbi ameɛzuz amek ixeddem lumuṛ. Aqcic-nni dagi, asmi ẓran ṭṭebbat n dagi, nnan-as ur nezmir ara ad t-ndawi. Nnan-as la malformation-agi ilaq ad tt-id-tawi Fransa avec le matériel, c'est-à-dire sophistiqué. Asmi tesla imir tagi, teqcict-agi, l'héroïne-agi, texdem ttawil, tewwi les dossiers, tewwi aqcic-nni, nettat i t-ipirin, yeḥla. Donc, d ayen ad d-ifetḥen abrid, ad tuɣal ad temsamaḥ netta d gma-s-nni. Ad tuɣal ar tmurt, ad tt-yeǧǧ, ad tuɣal ar la famille-ines, ar imawlan-is. Voilà. Et c'est des histoires véridiques. Am tagi fi d-hedreɣ ɣef lgirra, am tagi tura fi k-id-nniɣ akkagi-nni. D ayen iḍerrun. Alors, pour l'instant, ttnuzunt deg Ɛeẓẓugen ar Ureḥmun. Il y a deux points de vente, wallah ma ssneɣ-ten nekkini, parce que d argaz-iw i t-yesrusuyen. Llant ar Ccix, i Tizi Wezzu. Sur Alger, pour l'instant, ur yi-d-yenni ara, wagi kan c'est rrif la Grande Poste, ya, waqila Maqam Ccahid, ma d wagi, pour l'instant, mazal ur yi-d-yefki ara lexbar l'éditeur-inu, xaṭer c'est un autre éditeur, c'est pas le même éditeur i yi-d-ixedmen les livres-agi. Oui, bien sûr, bien sûr. En plus de l'enseignement, j'ai beaucoup de projets. Sɛiɣ un recueil de poésie yewjed, sɛiɣ deux autres livres fukken. D acu, ttraǧuɣ ad ten-id-ssufɣeɣ, parce que nettraǧu taswiɛt anda ara ɣ-id-tas ciṭuḥ lkaɣeḍ. Lkaɣeḍ-agi yewweḍ isiwaḍ, ad tebɣuḍ, yeɛni, ad d-tessufɣeḍ taktabt, mais ɣef leḥsab n ssumat i ɣ-iṭṭalaben, ttruẓun-aɣ ifadden akkenni. Awufan, yeɛni, ad d-gren tamawt i wannect-agi-ni, ad sersen i lkaɣeḍ bac un écrivain, une écrivaine, ad sɛun la possibilité ad d-ssufɣen ayen bɣan. D'abord, ad s-iniɣ tameɣra tamerbuḥt. Yewwi-d Rebbi le 8 mars-agi-ni xeddmen akka-agi-ni, bon, peut-être pour rappeler la fête-agi, parce que deffir la fête-agi, il y a eu quand même l'histoire de la femme, amek i tewweḍ ar le 8 mars-agi-ni bac xedmen-as tameɣra, tajmilt. Ameɛna tameṭṭut, aṭas n leḥwayeǧ i mazalen, mazal ur nessawaḍ ara ɣur-sent tura. La société i yella, l'éducation, les parents, akk, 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 aṭas n leḥwayeǧ i d-idewwren i tmeṭṭut. C'est-à-dire, awufan, mi nesteɛlem yiwet lḥaǧa, ad nuɣal ar lḥaǧa nniḍen, ad nesteɛlem, ad nṛebbi, ad d-nini belli tameṭṭut d nettat i d la société, tameṭṭut d nettat i d axxam, tameṭṭut d nettat i d ttrebga, tameṭṭut d nettat i ibennun, i yetthuddun. Alors, ma tṛebbaḍ tameṭṭut lɛali, ad tṛebbiḍ une société lɛali. Voilà. Tella tin mazal tettwaḥqer ar tura. Tella, ur yadilent ara. Tella tin yettwaten, tella tin yettwaḥeqren, tella. Irgazen-agi kkaten tilawin yelha ara. Ilaq tameṭṭut ad tḥader argaz-is, argaz ad iḥader tameṭṭut-is. Ttwaliɣ tameṭṭut tesɛa izerfan-is. Acu llant tid ur nessin amek ad ten-sxedment. Axaṭer ulac a ur nesɛi ara ɣer lḥeqq-is i ddunit-agi. Chaque yiwen d lḥeqq-is i kides. Iman yella yiwen yeẓra amek ad tessexdem, yella wayeḍ yeẓra amek. Ma ad d-tafeḍ amek ad ten-tesxedmeḍ, lḥeqq-is toujours yella. Yiwet d nekkini, zik ur tteffɣeɣ ara, mi tura aql-i tteffɣeɣ, xeddmeɣ, aql-i ḥemdullah. Asmi ttɣimiɣ deg uxxam, ulac acu xeddmeɣ. Ncallah, cak aseggas ad nettmagar ayen lɛali. Tin yebɣan ad d-tas, ad tezzenz, ad tɛiwen axxam-is, ad tɛiwen arraw-is, ad tɛiwen argaz-is, ad tesseɣli lmeṣruf ufus-is, atan nxem-as-d i ssuq dagi-ni i Wijima, ad sent-nini merḥba yes-kent. Ssuq-agi-ni yella yettɛemmir chaque ssebt, tin yebɣan ad tezzenz ama d lḥaǧa d ayen yeɛna tafellaḥt, ama d ayen yeɛnan lmeɛna i ifassen-is, ad d-tawi, ad tezzenz, ad ternu ad tekkes lxiq gar tilawin, ttemẓarant akk. Axir fell-awen, merḥba yes-wen. Ṣaḥa lɛid akk tlawin anda llant, surtout à la femme kabyle. Aql-aɣ dagi toujours i ssuq, nxeddem, nettxiḍi. Donc, kullec nxeddem-it, ayen yeɛnan les robes kabyles, ayen yeɛnan les matelas, les draps, nxeddem tout. Tid yettɣimin deg uxxam, ilaq ad bujint, tura aql-aɣ changer ddunit, il faut, ilaq ad xedment, ad d-awint ameṣruf-nsent, ad naviguint, obligé. Surtout ma tesɛa lmiti deg ufus-is, ilaq ad tt-id-teskin, même temps ad tenfeɛ iman-is, ad tenfeɛ la société-ines, ad tenfeɛ la famille-ines. La liberté mačči ad teffɣeḍ i l'internet, neɣ ad tkeyyfeḍ, neɣ ad tewteḍ, ad tawiḍ terriḍ deg iberdan. La liberté, tmeṭṭut ilaq ad texdem, ad tesken, ad tesnefɛ iman-is, ad tesnefɛ tawacult-is, ad tesnefɛ la société, tagi la liberté tmeṭṭut. Xeddmeɣ leɛqaqer, mačči am tura, si zik i xeddmeɣ leɛqaqer-agi d Lḥaǧ Ḥemdi. Xeddmeɣ les épices akk n ccerba, xeddmeɣ ifelfel iqerḥen d azeggaɣ, xeddmeɣ win n leḥlu. Lḥaǧa-agi 15 n ssna deg wasmi tt-xeddmeɣ, mačči am i d ass-agi. Akka, ḥemdullah, akka tura xeddmeɣ, ad sent-iniɣ i tilawin, mi yella wacu tzemremt ad txedmemt, ur ttɣullumt ara iman-nkent. Tura, ḥemdullah. Tura tameṭṭut, tin yebɣan ad texdem ccɣel-is, ḥemdullah, mačči am zik. Zik imeqqet lḥal. Win yebɣan ad yaɣ, aql-iyi la station Bujimaɛ. Merḥba yis, aslama-nnes. Wwiɣ-d-kum tiḍellaɛin n zik, nekk xedmeɣ-tent-id ad nɛed les sacs. Ufus akkagi tlawin. Txemmel Meryat s ldikur, lxiḍ lxica. S lxiḍ lxica. Wigi comme sac uxxam kan. Akka, anda tella l'exposition, anda yessnen sawalen-iyi-d, ma ulac deg uxxam kan. Wwiɣ-d tamtunt, zenzat. Wwiɣ-d acerrid. Wwiɣ-d taxsayt. Wwiɣ-d zerriɛa ɣur kulli, zerriɛa n llubyan, zerriɛa n texsayt, zerriɛa n teqbayt. Sent-iniɣ ṣṣeḥḥa lɛid-nkent akk. Aql-aɣ newwi-d ajdid, la robe, neqqar-asent la robe n Ṣara akked Ɣaniya. Tameṭṭut ma teffeɣ, ilaq ad teffeɣ s lfayda, ad teffeɣ i wayen yelhan. D ayagi nessaram ama akk i tigi d-ittekkren d timecṭaḥin-agi, ncallah ad tebɛent akk abrid n tigi meqqren. Aql-i a gma d tafellaḥt, 40 iseggasen ayagi. Ya, s tfellaḥt a gma ad d-rebbaɣ arraw-inu. S tfellaḥt i ten-sseɣreɣ. S tfellaḥt i sen-bniɣ. Bniɣ-ten, rebbaɣ-ten-id a gma s lḥerfa ufus-iw. Kmaṣiɣ deg iceṭṭiḍen. Kma ffɣeɣ ɣer tbaqyin, ffɣeɣ ɣer trikuyen. Ffɣeɣ a gma ɣer seksu berkukes. Tura ḥemdeɣ Rebbi, cekkreɣ-t, ssufɣeɣ tistan ar ddewla. S tistan i ttkemmileɣ, ttɛawaneɣ arraw-iw. Xeddmeɣ udi, xeddmeɣ ikil. Lxir Rebbi ɛzizen. Ad d-rnuɣ tayeḍ, i sen-ibarek Rebbi i warraw-iw, i s-ibarek Rebbi i wergaz-iw. Serrḥen-iyi, xedmeɣ ccɣel-iw. Wwiɣ-d a gma zzit, zzit leqḍeɣ s ufus-iw nekk d warraw-iw. Xedmeɣ seksu s ufus-iw, xedmeɣ berkukes s ufus-iw, xedmeɣ udi s ufus-iw, xedmeɣ leḥcawec n tmazirt-iw, d zzeɛter, d nneɛneɛ, d tizan, d rrend. Xedmeɣ leɛqaqer n tebḥirt-iw. Ttekkseɣ, ttẓuɣ ifelfel, ttekkseɣ-t-id, xedmeɣ leɛqaqer deg uxxam-iw. Ay d-af i ssuq n Bujimaɛ, tura ttruḥuɣ ɣer ssuq n Tegzirt, ad nruḥ ɣer ssuq n Tizi Raced. Xedmeɣ di leswaq. Nettruḥ ɣer Tizi Raced, nruḥ ɣer Tegzirt, fetḥen ass n ttlata, ttlata i lehna Rebbi, nruḥ ɣer Tegzirt. Kul ssuq nettruḥu-d ɣer Bujimaɛ. Tura tilawin ilaq ad ɛiwnent irgazen-nsent. Xaṭer tḥers ddunit, tḥers ddeɛwa. Tameṭṭut ixeddmen ɣef arraw-is, ɣef uxxam-is, ulac lɛib. Ad tɛiwen argaz-is, ad tesker arraw-is. Taqbaylit ilaq ur tettu ara aṣel-is. Tṛebba-yaɣ-d ɛzizu, tṛebba-yaɣ-d tyemmat, nekkni aql-aɣ nella d tyemmat, nella d tiɛzizuyin. Ncallah ad ya Rebbi ur neǧǧa ara tamaziɣt-nneɣ ad teɣli. Azul fell-awen, nekkini Madame Boussellam, Ṣaliḥa. Ttxiḍiɣ akk i teslatin, les robes teslatin, les robes maison, ttxiḍiɣ kullec. D lexyaḍa-inu, d ayen xeddmeɣ. D lḥelfu ufus-iw. Ssarameɣ, ncallah, ad fetḥeɣ l'atelier. Ad timɣur, ad ṭṭfeɣ tixeddamin. D ayagi ssarameɣ. Ad s-rreɣ tajmilt i wergaz-iw, tajmilt d tameqqrant i yi-d-ifkan afus n lemɛawna i yellan ɣef yidis-iw, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkini usmeɣ Ferruǧa, uriɣ yiwen n wedlis isem-is Derrière les larmes de ma grand-mère, deffir imeṭṭawen n yaya. Usiɣ-d ass-agi ad xedmeɣ azarag F, la femme face au plafond de verre. Acu le plafond de verre-agi? D yiwen n wawal i ssexdamen di Marikan. D acu-t? Qqaren-as ssqef n jǧaǧ. Ssqef n jǧaǧ-agi d uguren i d-tesmagar tmeṭṭut, mačči bac ad texdem, mais bac ad taweḍ ar tqacuct. Kul ma taweḍ, ad tmager lḥaǧa qui l'empêche d'aller plus haut. Donc, c'est des barrières invisibles. C'est des barrières invisibles qui l'empêchent d'avancer. Ssqef n jǧaǧ, tessexdem-it ula d Hillary Clinton, asmi i d-ters iman-is ar les présidentielles akked Donald Trump. Twala les statistiques fkan-d nettat ay irebḥen, et pourtant ur tɛedda ara. Tenṭeq-d, tenna-yas: j'espère qu'un jour une femme brisera ce plafond de verre. Tenna-yas, ttmenniɣ yiwwas tameṭṭut ad terẓ ssqef-agi n jǧaǧ bac ad taweḍ ar tqacuct. Axaṭer ttɛemmiden-as ad tali cwiṭ, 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 mais jamais tali armi d usawen. Alors, ɛerḍen ad fehmen d acu. Alors, ufan belli d'abord d nettat i yettarran tilisa i yiman-is, tettagad ad taweḍ d usawent, axaṭer ma tesɛa amkan meqqren, ilaq-as ad teffeɣ ar berra. Déjà, les déplacements-agi d ugur i tmeṭṭut. Yerna tameṭṭut mi tesɛa seddaw 35 sna, ur s-ttaken ara un poste important. Ayɣer? Xaṭer tesɛa ttrebga. Voilà. Et puis, amek i d-tenna Françoise Giroud, tenna-yas: la femme sera l'égale de l'homme le jour où elle occupera, le jour où une femme incompétente occupera un poste important. Alors, ce plafond de verre constitue une barrière d'autant plus forte qu'elle n'est ni visible ni clairement identifiée. Ulac lqanun i d-yennan belli tameṭṭut ur tesɛi ara le droit tili présidente, neɣ ur tesɛi ara le droit tili directrice d'une banque, neɣ directrice d'une entreprise, et cetera. Le syndrome du plafond de verre qui limite dans leur carrière. Comment identifier et passer outre? Alors, on va essayer de trouver quelques éléments de réponse. Donc, uguren-agi tura neẓra, tura ilaq ad d-naf les solutions. Plus proches que jamais du pouvoir, les femmes seraient les premières à s'auto-limiter sur le terrain du travail. Que les femmes qui veulent devenir des leaders ne se sabotent pas elles-mêmes. Tikwal, ad awḍent armi d ssqef-nni, nitenti ad iṣubben. Sinent ala, ẓriɣ ur qebblen ara, ẓriɣ ur zmireɣ ara, ẓriɣ uqbel ad teɛreḍ ad s-tini ur xeddmeɣ ara. Ma yella teẓriḍ uguren ansi m-d-kkan, déjà tfehmeḍ ansi m-d-tekka temxixt. Donc, ilaq d wid-nni ad tekkseḍ. Ur ilaq ara ad tsetḥiḍ s wayen i la txeddmeḍ. Il faut oser. Ilaq ad tɛerḍeḍ. Ilaq ad tɛerḍeḍ, et puis ilaq ad telliḍ tuyat-im. Nekkenti s Leqbayel, akk ass, nekkini cfiɣ si zik, yemma, ssader i wallen-im, ssader i wallen-im, ṣubb aqerruy-im, iṭij atan uksawen la yettfeǧǧiǧ fell-aneɣ, nekkni ad nettmuqul tifednanin-nneɣ. Non, ayɣer ad tessadreḍ i wallen-im? Donc, il faut adopter une posture de pouvoir. Lli tuyat-im, ur ttsetḥi ara s wayen i la txeddmeḍ. Alors, voilà. Alors, oubliez le mauvais présage et osez pour briser ce fameux plafond de verre. Osez redresser les épaules et adopter une posture de pouvoir. Autant de gestes qui vont vous aider à trouver votre véritable place. De même, n'ayez pas peur de prendre la parole et de vous mettre en valeur. Il faut toujours tomber, ça fait partie de l'apprentissage, ça fait grandir et rebondir, et surtout, croyez en votre chance. Ferḥeɣ aṭas imi xedmeɣ asarag-agi, walaɣ tulawin i yeqqimen segmi bdiɣ armi kfiɣ, qqiment ur mpawlent ara, la ttḥessisent. Imeɛna, acu i iḍurren, walaɣ yiwet n tmeṭṭut tewwi-d mmi-s, ɣas akken meskint, mmi-s d aleqqaq, truḥ-d tebɣa ad tḥess. Imeɛna, akken kan i iru mmi-s, truḥ. Iɣaḍ-iyi mliḥ, mliḥ, ça veut dire que tameṭṭut mazal-itt tesɛa uguren, ukan tufa win as-tt-iɛessen, ad truḥ ad teḥḍer i usarag-agi. Mais ur d-nṭiqent ara. Et pourtant, nniɣ-asent, ma yella, il faut apprendre à parler en public. Ma yella ur ssinent ara ad hedrent, déjà aql-aɣ gar tlawin ur zmirent ara ad d-neṭqent. Donc, d wagi i ilaq, c'est la ligne rouge qu'il faut déjà franchir pour évoluer. Nekkini ayen i bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ, nekki, ḥedd ur yi-d-yenna belli ur tezmireḍ ad txedmeḍ lḥaǧa-yi. D ayesmi, yiwen wass, fehmeɣ belli j'ai des compétences. Nekki daɣen imi ɣriɣ l'anglais, qqaren-iyi-d akk ad tesseɣreḍ tagnizit. Mais mi d-wwiɣ la licence n d'anglais, j'ai pas voulu. Ruḥeɣ ḍefreɣ yiwen ubrid nnayeḍ. Abrid-ayini d abrid n, yeɛni kan ttaqafa, n yidles. xedmeɣ deg le journalisme, heddreɣ-d ɣef tmeṭṭut daymen, yeɛni ẓerreɣ akka-yini belli tameṭṭut lazem ad nehder fell-as, lazem nettat ad d-tehder ɣef yiman-is. Mačči d argaz ara yi-d-yinin atan umkan-im, mačči d argaz i yi-d-yinin atan txedmeḍ akka-yi xaṭer bɣiɣ ad txedmeḍ akka. Non, c'est moi qui fais ce que je veux. C'est moi qui m'habille comme je veux. D ṣṣeḥ, nesɛa une culture. Tura ahat akka baba neɣ yemma-neɣ ur iqebbel ara ahat ad tteffɣeɣ d yergazen neɣ ad tteffɣeɣ akka ad tedduɣ, wayi d ṣṣeḥ, c'était une ligne rouge. Mais lbaqi merra d nekk i yextaren d acu ara xedmeɣ. Iba yiwen wass nniɣ-as imi taktubt-ayini tenqes lqima-s deg, amek i neqqar, c'est ça, la société, tmetti-nneɣ, yeɛni deg la société-nneɣ, medden ur ɣɣaren ara. Iba neqqel ar deffir. Tɛelmemt tura, ass-agi, en 2023, ẓerreɣ belli llant kra n tlemẓiyin ur ssinent ara ad ɣrent. Ce n'est pas normal. Ur tessin ad tɣer. Nettat truḥ ar lakul, teɣra, tewweḍ ahat armi d lbak, mais ur tessin ad tekteb. Acuɣer? Axaṭer deg lbal-is sɛeddayen-tt kan. Passer, passer, akken neqqar akka, passer, passer, ur teɣra ara. Am arrac am teqcicin, ɛla kulli ḥal, lameɛna aqcic ad iruḥ ad ixdem d amaṣut, ad iruḥ ad ixdem d lpeintre, akka i d-neqqar, d ṣṣeḥ. Iban taqcict ad teqqel axxam, ad teqqel am zik, ad teqqel kter n setti. C'est pas normal. Donc, ayen i bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ ass-agi, yeɛni tiɣri n daglaw. Ur ttaǧǧamt ara iman-nkent ad teqqlemt ar deffir. Le livre, taktubt, lazem ad tili d tmeṭṭut lḥayat-is merra. Comment expliquer ass-agi-ni deg l'université, taqcict-nni ma tekcem ar l'université, atan ad teṭṭef amkan. D ṣṣeḥ, ddula i ixellṣen fell-aneɣ, atan neɣɣar quand même gratuitement, nesɛa, c'est une chance. Yeɛni d yiwet n tegnit akka-yi, mačči newwi-tt-id nekni, nekni baṭel, lameɛna nnuɣen fell-as lejdud-nneɣ. Mačči d yiwen i ɣ-tt-id-yefkan baṭel. La vraie liberté, elle est dans la culture, dans le livre. La vraie liberté, am lxalat i d-iruḥen ass-agi, wwint-d taqendurt taqbaylit, axaṭer ça fait partie de la culture. Donc, tameṭṭut imara ad tesɛu sa personnalité, ur terriẓ ara. Ulac win ara s-yinin ur xeddem ara akka, axaṭer d lɛib. D ṣṣeḥ, zik-nni qqaren-aɣ-d ḥezzeb. Awal-agi ahat aṭas nkent slant-t. Ad ḥezzbeɣ d ṣṣeḥ deg wayen i yellan, d ṣṣeḥ deg-s aḥezzeb. Ur tteffɣeɣ ara abrid n diri, yeɛni bac ad d-awiɣ lɛar f twacult-iw, wayi d ṣṣeḥ, warnuk. Llant kra n lxalat nwant-as tura d winna, c'est ça la liberté, zeɛma que les hommes, ils vont les respecter parce qu'elles fument, parce qu'elles boivent pas. Non, ils ne respectent pas. Sfehmen-aɣ-d belli deg ddin, yenna-d i tmeṭṭut, lazem ad tawḍeḍ 15 n sna neɣ 13 n sna. Donc, ḥaca tarrawt n dderya d urgaz, neɣ nnefs urgaz, puisque ma yesɛa dderya bac ad yaɣ tameṭṭut nniḍen, neɣ tlata, neɣ 20. Donc, nekkini nnan-iyi-d, oui, lislam deg ddin, xaṭer nniɣ-as d win i d-yennan akka lqanun-agi bac ad neḥbes leqraya deg lbak. Nnan-iyi-d deg ddin. Ruḥeɣ muqleɣ akka ddin, Lqur'an, yenna-t ulac, y a pas. Rebbi subḥanahu i d-iṣubb Lqur'an, le premier mot, iqra, iqra. Iqra, aya, ça veut dire belli deg ddunit merra tebna ɣef iqra, ɣer, lis. Donc, il faut que la femme algérienne retrouve le goût de la lecture. Tura, kunemti ma yella ur teɣɣaremt ara, ma yella ur tesɛamt ara tiktubin deg uxxam, eh ben, tura llan aṭas, amek i neqqar akka-yini, les salons, déjà deg Buǧima, deg la librairie, deg la bibliothèque, llant aṭas n tektubin. Lazem yessi-tkent ad tceyyɛent, lazem arraw-nkent ad tceyyɛent, am uqcic am teqcict. Lxaṭer daɣen-ik ma teɣra tmeṭṭut argaz ur iɣra ara, bṣeḥ netta yesɛa akka les muscles, ad d-tehder kan, atan iɛedda uceqqer, iɛedda ukim, iɛedda. Donc c'est ça. La culture, idles, d ayen i yettekksen lɛunf deg tmetti, d ayen i yettekksen lɛunf gar urgaz d tmeṭṭut, d ayen i yettekksen daɣen-ik aḥqar. Argaz atan akka tedduḍ yeḥqer tameṭṭut. Laxaṭer akka i yessel, way gar-asen mi ara heddren, heddren f lxalat de temps en temps akka-yi, ulac, voilà, ulac acu tessel, yeɛni, c'est pas normal, donc il faut changer ça. Le 8 mars ur tteffɣeɣ ara yakk, axaṭer le 8 mars mačči d tameɣra n tlawin, ilaq ad nili yakk. Amek ad nhedder gar-aneɣ, gar tlawin, ad nhedder kan f leɣbayen-nneɣ, argaz ur d-iḥesses ara, amek ara naẓ ar zdat. Donc, argaz mačči d aɛdaw-nneɣ, argaz d arfiq-nneɣ, ilaq ad nehḍer yid-s bac ad naẓ ar zdat. Mačči contre, je suis pas contre, kul yiwen amek i t-iwala. Mais ma yella le 8 mars d ccḍeḥ werḍiḥ, nekkini ur ttekkiɣ ara di tigi. Mi d ad nehḍer f izerfan-nneɣ, d'accord. Mais izerfan n tmeṭṭut, mačči kan akk d tmeṭṭut, ilaq la collaboration des hommes. Amek i qqaren, derrière chaque homme, il y a une femme, mais derrière chaque femme, il y a un homme. Argaz ma yili ar yidis n tmeṭṭut-is, tezmer ad truḥ ar zdat. Maghrébin, il doit fournir quand même un triple effort par rapport à un Européen pour qu'il soit respecté, pour qu'il soit admis. Tameṭṭut, c'est la même chose. Je pense, tagi, c'est constaté que tameṭṭut, pour qu'il s'impose, il doit fournir plus d'efforts. Ilaq ad tili ama l'entreprise, une institution, ilaq ad tili, il s'impose par son savoir-faire. Donc, ilaq ad tesɛu un savoir-faire plus que les autres, soi-disant plus que l'homme. Donc, il doit marquer quand même son opportunité, ad d-iniɣ, donc, sa présence, il doit marquer quand même cette compétence-là. Daymi i d-nufa quand même tameṭṭut yernu. Ad d-nini que c'est naturel, non, c'est pas vraiment naturel, mais akka i d-nufa, c'est des choses qui sont instaurées comme ça, ntabaɛ-itent. Donc, tameṭṭut tura, en particulier, dagi tura ad d-nini dagi i Lezzayer, ilaq, il va fournir plus d'efforts, ilaq ad texdem l'université am wiyaḍ urkelli, ilaq ad tili tzad ciṭiṭuḥ, tfaz ciṭuḥ ɣef irgazen. Voilà. Bɣiɣ ad sent-iniɣ, ilaq d kunemti ad ikksen lḥeqq-nkent, mačči d irgazen, irgazen ad ilin rrif-nkent. U mačči akk irgazen, kra n yergazen ad ilin rrif. Aṭas n yergazen quand même qui soutiennent ça parce que, en général, une société tella à 50%. En général, hein, 50% hommes, 50% femmes. Donc, ma tekkseḍ 50% de femmes, donc la société-nni, il est diminué de 50%. Et alors, il faut l'associer. Llan irgazen qui ont pris conscience de ça, il faut l'associer. Il faut l'associer dans la gestion, donc dans la décision, dans la gestion, et il faut l'associer de façon à ce que nettat ad taf iman-is, tamurt ad taf iman-is, argaz ad yaf iman-is, yernu daɣen, bon, acu ad d-iniɣ, peut-être d aneggaru, ad d-iniɣ belli tameṭṭut, argaz yeḥwaǧ tameṭṭut parce que nleḥḥu ɣer yiwen n lweqt iweɛṛ mliḥ mliḥ. Déjà, s tmeṭṭut-nni ad xedmen i sin yernu wis ma ad sellken. Alors, donc, tameṭṭut-nni yeḥwaǧ-itt urgaz-nni, ad texdem, il va participer quand même, i wakken ad tessali axxam-is, i wakken ad bnun axxam i sin, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa.